Sana ring jagaté sané becik. Sakadi nénten ngawéntenang mamati-mati. Mangkana pawarah-warah iki. Mangga. Om Swastiastu, semeton semua. Selamat datang kembali di channel Bali Menyapa, channel yang akan menyapa dengan tradisi, budaya, adat, hiburan, dan lain-lain. Jika teman-teman suka dengan konten seperti ini, jangan ragu untuk like, subscribe, dan nyalakan lonceng notifikasinya supaya tidak ketinggalan update video terbaru dari channel ini. Oke teman-teman, hari ini saya akan mengajak teman-teman keliling lagi di Kuta Selatan, tepatnya di Zona 7 Desa Pecatu. Seperti yang teman-teman ketahui sebelumnya, ogoh-ogoh di Desa Pecatu ini terkenal dengan konstruksinya yang sangat ekstrem sekali. Oke teman-teman, biar tidak banyak cakap, kita langsung saja lihat bersama-sama. Yang Madipati yang kami tuangkan dalam bentuk visual bertangan empat dan membawa dua buah senjata, yaitu di tangan kiri ada senjata berupa gada dan di tangan kanan berupa tali. Pak, Pane. Pane, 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 Pane. Kita jadi orang Pane. Pun sakantuné maurip, nénten ipun naenin mlajahin minakadi kanda-kanda sastra, tur nénten nglaksanayang pituduh dharma agama. Indiké sakadi asapunika sané ngawinang manahipun kaliput tengah tur lipil ring ngalih. Gumantingané ipun raris ngrereh pamargi sané iwang utawi iwang. Mangkana pawarah-warah iki, mangdané sakantuné iraga maurip di mercapada, prasida mlajahin minakadi kanda-kanda sastra, muah nglaksanayang pituduh agamané sané kadasarin antuk sané kabaos Pancasila. Nénten dados sombong miwah nyapa kadian. Tur nénten dados lipil ring sastra-sastra. Inggih, mangda biasa punika punang. Untuk selanjutnya dilanjutkan pemaparan dari Ketua Sekaa Truna Widya Dharma Desa Pecatu. Tes, tes. Terima kasih atas waktunya yang telah diberikan kepada kita. Di sini saya akan memaparkan sedikit tentang ogoh-ogoh yang kami buat di Sekaa Truna Widya Dharma. Om Swastiastu. Cerita atau konsep yang kami angkat kali ini, tiang saya ucapkan terima kasih. Om Santi, Santi, Santi. Baik, untuk selanjutnya kepada para dewan juri, kami persilakan untuk menilai ogoh-ogoh. Cara puja. Panca Pangastungkara. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom. Namo Buddhaya. Salam sejahtera untuk kita semua. Sané seneng maparas pabuah, sané wantah kanggén dagingin kasenengan ipun. Tatkala dinané, sang juru boros sedeng mamargi maboros. Ring pamarginipun runtuh, pangkung tur nénten mrasidayang nulung. Ring genahipun ipun padem santukan ten wénten sané sida nulung. Santukan ring kauripan ipun sedeng ngamargiang geginan maboros. Mati-mati sakancaning buron sané nénten mabeli tuangan. Sang matua puniki nénten polih genah jagi ngamargiang yasa kerti. Santukan dosanipun kalintang abot. Nika mawinan sang atma kasiksa bulan kawinasan sang buta. Sang buta lilipan puniki wantah marupa buta sané mapragan ageng sakadi pragan raksasa. Nanging praganipun sakadi awak macan tur madué kampid lumbang, matanduk kidang, tur ring praraipun sakadi gajah. Saking temulilipun ngametuang sanané wisia sané titi. Yakin parisolah sang juru boros sakantunipun ring marcapada sané nénten patut. Nika mawinan sang buta lilipan nyiksa lan ngawinasang sang juru boros punika. Sang buta lilipan ngicén sang atma juru boros warah-warah antuk dosanipun ngawéntenang mati-mati. Sané beburon, sané nénten madué dosa. Sang atma juru boros wau éling. Indik pamarginipun ring marcapada wantah. Nika ring genah sang atma juru boros ngamargiang siksa. Raris sang buta lilipan mabaos ring sang atma juru boros. Mangda setata maparilaksana sané becik rikala ngamargiang swadarma. Sakadi daging carita juru boros. Patut kanggé sesuluh ring sajeroning iraga dados manusa. Nénten dados maparisolah sakadi juru boros puniki. Iraga patut malaksana ring jagaté sami. Sakadi nénten ngawéntenang mati-mati ring sahananing beburon tur ngamit sahananing wana lan baru. Napi malih malaksanan corah ring manusa. Punika tujon margiang Tri Hita Karana. Inggih Ida Dané sareng sami, sané mangkin Kecamatan Kuta Selatan, yang hormati Bapak Bekel yang pada kali ini diwakilkan, yang dihormati Iriki ngadeg madyaning gumi, mawisésa ring jagaté, kasarengin antuk para palana, pancawara, saptawara, muang muang. Ring sajeroning sasih sakancan. Tahu kok ini, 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 bukan ini, ini, ini.